Satria, selamat pagi. Mohon izin dengan kami Letnan 1 CZI Raka Widiastomo sebagai Komandan Kompi Jenis Konstruksi Batalion Infanteri Teritorial Pembangunan 837 Satria Trunojoyo. Pada kesempatan pagi hari ini kami melaksanakan latihan dalam rangka pemeliharaan kemampuan khususnya kecabangan Korps Jenis, yaitu adalah konstruksi pekerjaan Excavator. Latihan ini bertujuan untuk memastikan prajurit mampu mengoperasikan peralatan dan juga alat Excavator Jenis. Selain itu, kegiatan ini menjadi sarana untuk mengasah keterampilan teknis serta meningkatkan kecepatan tanggap baik pada operasi militer maupun kegiatan-kegiatan kemanusiaan yang akan dihadapi oleh satuan kami.